սրտով, ամէն։ Սիրելի հաւատացեալներ, քրիստոնէական եկեղեցւոյ սուրբերու նուիրուած տօներէն մեծագոյններէն կրնանք համարել եւ պէտք է համարուի Յովհաննու Մկրտիչի տօնը, Յովհաննու Կարապետի տօնը, որ մեր եկեղեցին եւս տօնախմբեց երէկ։ Յովհաննէս Մկրտիչ, սիրելիներ, ինչպէս գիտէք, Յիսուսէն առաջ, կարճ ժամանակ մը առաջ ծնած, բայց եւ այնպէս յատուկ նպատակով աշխարհ եկած էր, որովհետեւ Յովհաննէսի հայրը քահանայ էր Զաքարիա անունով եւ մայրը Եղիսաբէթ, որոնք Աստուծոյ աչքին արդարներ էին եւ Աստուծոյ կամքը կը կատարէին, Աստուծոյ պատուիրանները կը գործադրէին, եւ հակառակ որ իրենք այսքան աստուածամերձ կեանք ունէին, ամուլ էր Եղիսաբէթ, զաւակ չէր ունեցած, եւ արդէն տարիքն ալ առած էր, ըստ բնական երեւոյթի, կարելի չէր ծննդաբերել, բայց եւ այնպէս Աստուած օր մը Գաբրիէլ հրեշտակ ուղարկեց եւ իր պատգամը տուաւ, ըսելով. «Զաքարիան զաւակ մը պիտի ունենայ»։ Եւ երբ Զաքարիա քահանան իր պաշտօնի մէջ էր եւ սրբարան կը խնկարկէր, Գաբրիէլ հրեշտակ յանկարծ երեւցաւ իրեն եւ փոխանցեց Աստուծոյ պատգամը։ Պահ մը Զաքարիան ինք ալ շուարեցաւ, թէ ինչպէս կարելի է այս բանը ըլլալ, եւ չուզեց հաւատալ։ Եւ Գաբրիէլ հրեշտակը ըսաւ, որ զաւակ մը պիտի ունենաս, եւ դուն այդ մէկը պիտի տեսնես, որ պիտի գործադրուի, եւ չհաւատալուդ համար պիտի համր ըլլաս, եւ մինչեւ այն օրը համր պիտի մնաս, երբ ծնի երեխադ, որուն պիտի կոչես Յովհաննէս։ Յովհաննէս կը կոչուի առաքեալ։ Ինչպէս գիտէք, Յովհաննէս նաեւ կոչուեցաւ Մկրտիչ, որովհետեւ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի մկրտեց Յորդանանի գետի մէջ, նաեւ կոչուեցաւ Յովհաննու Կարապետ, Յովհաննէս Կարապետ, որովհետեւ կարապետ կը նշանակէ առջեւէն կամցող, ճամբայ պատրաստող առաջնորդ։ Հետեւաբար, ծնած օրը Յովհաննէսին, տակաւին երբ Զաքարիան համր էր, կը որոշէին, թէ ինչ պիտի դնեն երեխային անունը, եւ ըստ սովորութեան, նահապետական, պէտք է իր հօր կամ մեծ հօր ընտանիքի անդամներէն մէկուն անունը տրուէր։ Եղիսաբէթ ոչ ըսաւ, պիտի կոչուի Յովհաննէս։ Զարմացան, ըսելով, որ Յովհաննէս անուն գոյութիւն չունի։ Եւ նոյն վայրկեանին ուզեցին Զաքարիա քահանային ալ կարծիքը առնել, տախտակ մը բերին եւ ատոր վրայ, որովհետեւ համր էր, կարիճով Յովհաննէս գրեց եւ նոյն վայրկեանին լեզուն բացուեցաւ։ Եւ Յովհաննէս, սիրելիներ, ճիշդ Աստուծոյ պատգամը գործադրող, իսկապէս առաքեալի նման աշխատանք տարաւ։ Հարթեց Քրիստոսի քարոզչութեան, աստուածագիտութեան ճանապարհը։ Եւ երբ ինք յատուկ կեանքով կ'ապրէր անապատի մէջ, մարդոցմէ հեռու, կ'աղօթէր, կ'ապաշխարէր եւ երբեմն միայն քաղաք կ'իջնէր Աստուծոյ պատգամը տալու, օր մը, առիթով մը, հրեայ ղեկավարները կրօնական մարդիկ ղրկեցին, հարցնելու, թէ դուն ո՞վ ես։ Եւ զարմացած կ'ըսէին. «Արդեօք դուն մարգարէներէն մէ՞կն ես»։ «Ոչ»։ «Հապա Եսայի մարգարէի քարոզած ա՞նձն ես, Եղիա մարգարէի»։ «Ոչ»։ «Հապա դուն իշխա՞ն մըն ես»։ Դարձեալ։ «Հապա ո՞վ ես»։ Ըսաւ. «Ես», ըսաւ, «Աստուածաշունչի մէջ գրուած Եսայի մարգարէին պատգամած անձն եմ, որ Տիրոջ ճանապարհը կը հարթեմ, ճամբան կը բանամ եւ Մեսիային համար մեծ աշխատանք կը տանեմ»։ Եւ ես, ըսաւ, երբ որ ինք կը մկրտէր, ջուրով մկրտութիւն կ'ընէր, կը զարմանայի ըսելով, որ հապա ինչո՞ւ մկրտութիւն կ'ընես դու։ Ըսաւ. «Ես կը մկրտեմ ապաշխարութեան որպէս նշան։ Բայց ինծմէ ետք մէկը կայ, որ ինծմէ աւելի մեծ է, անիկա ձեզ Հոգիով պիտի մկրտէ»։ Կը տեսնէք, սիրելիներ, որ մկրտութիւնը հին ժամանակներէ եկած էր որպէս նշան ապաշխարութեան, եւ անիկա փոխանցուած էր յաջորդական սերունդներով, եւ մենք ընդունած ենք Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին մկրտութիւնը դարձեալ որպէս նշան մկրտութեան, մաքրութեան, լուացման, ադամական որպէս նշան, եւ ապա նաեւ մենք ունինք մեր Սրբալոյս Միւռոնը, որ կը խորհրդանշէ Սուրբ Հոգի Աստուծոյ հեղումը, շնորհքներու բաշխումը մկրտուած, նոր ծնած, Քրիստոսի աւազանէն ծնած երեխային։ Եւ օր մը, երբ այդ կողմը Յիսուս ինք կը մկրտէր Յովհաննէս, Յիսուս հեռուէն կու գար, կը մօտենար, տեսնելով զինք իր աշակերտներուն եւ շրջապատող ժողովուրդին ըսաւ. «Ահաւասիկ», ըսաւ, «Աստուծոյ գառը կու գայ, Աստուծոյ գառնուկը կը մօտենայ, որ աշխարհի մեղքը իր վրայ շալկած է։ Ես անոր կօշիկներուն կապերը քակելու իսկ արժանի չեմ։ Այսուհետեւ», ըսաւ, «ան պիտի մեծնայ եւ ես պիտի փոքրանամ»։ Մեծ առաքինութիւն մը, շնորհք մը ունէր Յովհաննէս մարգարէն, Մկրտիչը, որ կը գիտակցէր, որ մարդ արարած պէտք է միշտ խոնարհ եւ ծառայասէր ըլլայ, եւ անոր համար ալ մատնանշեց իր շուրջիններուն ըսելով. «Ես պիտի փոքրանամ, Տէրս պիտի բարձրանայ»։ Խոնարհութիւնը մեծ շնորհք մըն է, սիրելիներ, եւ աստուածային պարգեւ մըն է տրուած մարդուն, եթէ իսկապէս գիտակցի զայն շահարկել։ Խոնարհութեամբ է, որ մենք կրնանք սիրաշահիլ մեր շրջապատը, խոնարհութեամբ է, որ մարդ արարած, իբրեւ Աստուծոյ պատկերով ստեղծուած մարդ, պէտք է ապրի եւ կապրի այս աշխարհի վրայ։ Եւ խոնարհութիւնը նաեւ իր հետ կը քաշէ ինքնաճանաչումը։ Եթէ երբեք մենք մեզ իսկապէս լաւ չճանչնանք, մենք անպայմանօրէն որ խոնարհութենէն շատ հեռու պիտի ըլլանք։ Ինքնաճանաչումը մեծ շնորհք է, սիրելիներ, մեծ առաքինութիւն է։ Շեքսպիր ըսած է. «Եթէ մեծութեան մասին կ'ուզէք իմ կարծիքս տալ, այն ալ գլխաւոր յատկանիշը մեծութեան ինքնաճանաչումն է։ Մարդ ինքզինք լաւապէս պէտք է գիտնայ։ Եւ միայն գիտնալ չի բաւեր, այլ գիտնալէ ետք, թէ ինք ով է, ինքզինք ուղղէ, շտկէ եւ ճիշդ ճանապարհով շարունակէ»։ Իսկ դարեր առաջ Սոկրատ ալ ըսած է. «Ծանիր զքեզ, դուն քեզ ճանչցիր, երկու բան, դուն քեզ ճանչցիր»։ Նապոլէոն Բոնապարտ, որ հսկայ Ֆրանսայի զօրքի հրամանատար էր, յաճախ իր զինուորներուն կ'այցելէր եւ անոնց կ'ըսէր. «Դուք ձեզ լաւ ճանչցէք, ձեր սահմանները մի անցնիք, գիտցէք թէ դուք ով էք»։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, ինքնաճանաչման գլխաւոր երեք միայն օրինակներ պատմութեան էջերէն քաղուած, որոնք քրիստոնէութեան Աստուածաշունչի կամ Սուրբ Գիրքերու մէջ գրութիւններ չեն, բայց մեծ մարդիկ լաւ գիտցած են, թէ ինչ կը նշանակէ խոնարհութիւնը։ Յայտնութեան գիրքին մէջ կ'ըսէ. «Յիշէ ուրտեղէն որ ինկար եւ ապաշխարէ»։ Հետեւաբար, սիրելիներ, ինքնաճանաչում լաւ ունենալու համար պէտք է առաջին հերթին խոնարհ ըլլալ, իմանալ մեր դիրքը, մեր պաշտօնը եւ լաւապէս գիտնալ, թէ մենք ովքեր ենք։ Բայց մեծութիւնը, հպարտութիւնը ձեռք բերելու համար մարդիկ ինչ ձեւերու մասին կը մտածեն։ Զանազան ձեւերու մասին, ըլլայ սխալ, ըլլայ ճիշդ, կ'ուզեն երբեմն մարդիկ այնքան հպարտ ըլլալ, մեծ երեւիլ, որ իրենց համար փառք դառնայ։ Եւ այդ միջոցներու, ձեւերու մէջ մարդիկ յաճախ իրենց հպարտութիւնը կը դրսեւորեն եւ կը ջանան ուրիշները նսեմացնել, ուրիշները փոքրացնել։ Իրենք ինչ որ են, չեն ձգտիր, չեն համարձակիր, չեն ջանար աւելի բարձրանալ, այլ ուր որ են, իրենց շուրջինները կ'ուզեն փոքրացնել, նսեմացնել, ստորնացնել, ցածցնել, որպէսզի իրենք բարձր երեւին։ Մեծագոյն սխալ, մարդկային, հոգեկան դժբախտ վիճակն է այս, սիրելիներ։ Ի՞նչ կը նշանակէ դիմացինը ստորնացնել, որպէսզի ինք բարձրանայ։ Այդ արարքով մարդ ինք աւելի կրկնակիօրէն կը ցածնայ, թէ նկարագրով եւ թէ վարքով։ Իսկ մեծութեան տարբեր միջոց մը եւս կայ։ Մարդիկ յաճախ կ'ուզեն իրենց հարստութիւնը օգտագործել մեծ երեւնալու համար, կ'ուզեն իրենց պաշտօնը օգտագործել, բարձր դիրքերու վրայ երբ կը գտնուին, կ'ուզեն իրենց երիտասարդական ուժը, կարողութիւնը, գեղեցկութիւնը գործածել, բայց այս եւս մեծ է։ Որքան ալ գիտութիւն ստանայ, որքան ալ երիտասարդ ըլլայ, ինչ փառքի ալ տիրացած ըլլայ, որքան ալ հարուստ ըլլայ, մեծութիւնը ատոր մէջ չէ, մեծութիւնը խոնարհութեան մէջ է։ Թերեւս ձեզմէ ոմանք, շատեր գիտեն, պատմութիւն մը կայ, գեղեցիկ օրինակ մը։ Օր մը մարդ մէկը զաւակ մը ունի եւ միշտ կը յանդիմանէ, որ սխալ կ'ընես, այսպէս չէր ընթացել։ Գործեր ուղիղ ըրէ, մի ստեր, ճիշդ քալէ, մարդոց հետ լաւ վարուի, մարդ եղիր, մարդ։ Եւ յաճախ կը կրկնէ այս խօսքը։ Օր մը այս զաւակը կը մեկնի, հեռաւոր երկիր կ'երթայ եւ տարիներ կը բացակայի։ Լաւ պաշտօնի կը տիրանայ եւ կ'ուզէ այցելել իր երկիրը։ Կը վերադառնայ եւ այդտեղի նահանգապետին, ըսենք, պալատի մէջ լուր կ'ուղարկէ իր հօր, զինուորներու միջոցաւ, որպէսզի իր հայրը բերեն եւ տեսակցի իրեն։ Զինուորները կ'երթան եւ մարդուն կը ձերբակալեն։ Ահա մարդը ահուսարձակի մատնուած, ծերացած, խեղճ վիճակի մէջ, կ'ըսէ. «Ի՞նչ կ'ուզէք ինձմէ»։ Եւ կ'առնեն, կը տանին, կը ներկայացնեն այդ մեծ պաշտօնով մարդուն առջեւ։ Բարձրաստիճան պաշտօնեան կը դիտէ այս մեծ մարդուն, ծերացած է իր հայրը։ Եւ հայրը կը դիտէ բարձրաստիճան մարդուն, պաշտօնեան կ'ըսէ. «Հայրիկ, ճանչցա՞ր ինծի, տես, ես մեծ մարդ եղած եմ»։ Տղաս, կ'ըսէ, քեզի ճանչցայ, մեծ մարդ եղած ես, բայց ճշգրիտ, իսկական մարդ չես եղած։ Տակաւին դուն մարդ պէտք է ըլլաս։ Հետեւաբար, սիրելիներ, այսպիսի առակներ մեզի ընդհանրապէս կը տպաւորեն, բայց ճշմարտութիւններու վրայ հիմնուած են այս առակները։ Մեծութիւնը, սիրելիներ, ոչնչութիւն է, եթէ իսկապէս մեր արժէքը չգիտենք։ Դաւիթ թագաւոր մեծ թագաւոր մըն էր, պետութեան վրայ իշխող թագաւոր մըն էր, հարստութիւնը իր ձեռքն էր, ուժը իր ձեռքն էր, ամէն կարողութիւններու տէր անձ էր, եւ ի՞նչ կ'ըսէ, գիտէ՞ք, կեանքիս օրերը մանի վրայ կ'անցնին։ Գոյութիւնս ինքնին ոչնչութիւն է քու առջեւդ, ով Տէր։ Իր գոյութիւնը ոչնչութիւն կը համարէ։ Թագաւորը, թագաւոր ըլլալով հանդերձ, այնքան խոնարհ է, որ ով Տէր կ'ըսէ, ես ոչնչութիւն եմ, ոչնչութիւն։ Եթէ թագաւոր մը այսպիսի խօսք կ'ըսէ, այս գիտակցութիւնը ունի, ինքնաճանաչ է, հապա մենք ի՞նչ պէտք է մտածենք, սիրելիներ։ Աստուած մեզ իր պատկերին նման ստեղծեց, որպէսզի իրար եղբայրներ եւ քոյրեր ըլլանք, եւ միաժամանակ մեր Հօր, երկնաւոր Հօր հովանիին տակ մենք զինք պաշտենք, Աստուծոյ կամքը կատարենք, եւ այդ մէկը հաւատքով, խոնարհութեամբ, հեզութեամբ։ Եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս մեծագոյն օրինակ ըլլալով խոնարհութեան, եկաւ իր աստուածային փառքէն, մարդացաւ, որպէսզի մարդ արարածին հետ մարդավայել խօսի եւ մեզ դէպի երկինք առաջնորդէ, երկրային կեանքէն երկնային կեանքին առաջնորդէ։ Փրկէ մեզ այս երկրային մեղքերէն եւ յաւիտենական կեանք առաջնորդէ։ Հետեւաբար, խոնարհութիւնը իսկական քրիստոնեայի համար մեծագոյն շնորհք է, սիրելիներ։ Եւ Յովհաննու Մկրտիչը, Յովհաննու Կարապետը եղաւ այդ մեծ անձնաւորութիւնը, որ իր խոնարհութեամբ օրինակելի դարձաւ իր աշակերտներուն։ Այսօրուայ այս պատգամին մէջէն թող Տէրը մեզ արթնութեան ոգի տայ, որպէսզի մենք որպէս քրիստոնեայ, Աստուծոյ զաւակ, ապրինք մեր կեանքը հաւատքով, խոնարհութեամբ, սիրով, սիրենք զիրար եւ սիրենք մեր երկնաւոր Հօր, Հայր Աստուած։ գործունէութիւն, թող Աստուած յաւիտեանս